Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Abeza mavoti ukwanira 17,274 imene inali 0.3%. Adeo James Chirungo Independent abeza mavoti ukwana 8,462 imene inali 0.2%. Cosmas Felix Chupojola Independent abeza mavoti ukwanira 8,638 imene inali 0.2%. Dr. Dalitso Kabambe achipani cha UTM abeza mavoti ukwanira 211,413 imene inali 4%. Atupele Austin Moluzi achipani cha UTF abeza mavoti ukwanira 102,744 imene inali 1.9%. Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP abeza mavoti ukwanira 3 million. Malingana ndi malamulo ndipo mukuona kwathu ndi kuonekera kwathu taona kuti chisankhochi chinaenda bwino. The assessment of the commission is that the presidential election was free and fair and that the results are a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 2 of the Constitution of Malawi. Election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election so that these may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with a heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best, and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their President and Vice President. Maloma bongwe la Malawi Electoral Commission tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati President komanso Vice President awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi
muwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma mukalimbikitsa kuti mulamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momverera. Tinafotokoza kuti chisankho ndi mpikisano, kumakhala ena opambana ena osapambana. We urge all of you, our candidates who have not made it this time, to accept the results with grace and with generosity. Kupempha kwathu ndikuti mupitiriza to play your part in building Malawi into a greater nation. The Commission wishes to extend its gratitude to all the candidates who have conceded their defeat in the democracy chifukwa Code of Conduct yathu inapempha kuti kwa iwo amene sapambana pa chisankho ichi adzavomereze zotsatira ndipo ngati pangakhale voto adzagwiritse ntchito njira zimene zilipo pa malamulo kupita ku mabwalo a milandu. Tithokoza Malawi wonse chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nthawi iyi. Malawi wathu ndi mmodzi, takhala tikunena choncho, ndiye kupempha kwathu is that we will continue to maintain peace and calm. Amene tikusangalala tiyeni tisangalale osati monyoza ena, tiyeni tisangalale momangirira dziko lathu. To every Malawian, we wish to say that what binds us together is the fact that we all are Malawians and we are much stronger than all that separates us. Let us all work together to save our country and to give our future generations a better, stronger and prosperous Malawi. Let us maintain peace and public order following the declaration of these results. And now, ladies and gentlemen, by the powers vested in me by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter as the President-elect.
Ngangara kodi kukondwera kwanu kuli modani monga amene mwambadi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wasankhidwa kukhala mwini pa chiongolero mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndikusangala kwambiri. Sofia wakula kwake kwa kusangalala. Ndikutangwana chimomwe chanu mene chilili. Kodi akakonzekera zotani pamene echi akayima pafupi ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kukayendesa dziko. Zabe mamazi zisinda. Kwambiri fradi konze kwa dziko lino. Sekoza mbili ya bamu amesitiza sitima. Ai zikomo kwambiri ndithu olemekezeka ndi mmene zilili pano after kungolengeza ati His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika wawina chisankho. So I'm here to chill with anthu olemekezeka amene ndikufuna ipase moto limodzi. Tikhale limodzi, Malawi ndi wathuyu, Malawi ndi watonse. Ndifuna tichese bwino. I can even see these guys here. Tichese nawo. Olemekezeka ndaona lero pate yapepa kwambiri ndithu. Kunoko ndekwa. Sindikudziwa ngati kuna kuopa mamposa kunoko ndikumene kwa kunoko. Kodanzanu omwe akukuonerani mwayitanira motani pasipo pano. Mayonga transport yobwerera zibwerani. Abwere. Wamuzapita mawa kutayera. Amene mumamwa kaya matatu bwerani kuno. Chiri yose memo chifunacho chiriko bwerani. Ai zikomo kwambiri ndithu mwayipasa moto. Anyadira. Imanyadira kopya. Olemekezeka tikulandireni usiku uno pamene angolengeza kumene kuti chiongolero cha galimoto ija wachitenga ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Kodi inu mukukondwera motani pamene koma napita m'manja mwa timu? Kukondwera chimodzimodzi timene ukhalira. Kodi chembe cha Malawi chinalipa Peter Mutharika. That's why we are happy. Ai zikomo kwambiri ndithu imene tikuchezerabe pano mutakuona timu aliyense akusangalira monga amene anavotera. Tikulandireni mayi pamene tikuzakuonani pano after atalengeza kuti afoli yalowa mwalasi ndipo yawina. Inu kodi mukukondwera motani monga timu ya afoli? Ine ndibone ina maambiri ndilibe koma ndingotoyoza kwambiri president wathu ino kazinga tihana kuti wagwira ntchito notana ikunganakunga notana kungana igwira. Thanks ABM for winning. Ife ndibala nyadira. Azano mwali kunja omwe sali pa Civil Stadium pano mwauza zotani zokhuza pa Civil Stadium? Kuti ufuluja wayambika zibwera. Business yose sincheka panopa ifeyo basi. Sangala kwambiri adadi yawina. Zikomo kwambiri ndithu. Hey guys, this is Civil Stadium. Pamene tikuyipasa moto usiku uno zinthu zafika posintha amazanena chichewa chakuti ati ng'ombe sangana kungolo pamene chipani cha MCP chapanga withdraw. Mwina ndikunene kuti ndalakwitsa kumanena kuti pamene chipani cha MCP chatuluka ndikuyamba kuganiza zokadekha ku opposition kuti mwina akalinganireso bwino. Apa tinena kuti this is a return to proven leadership pamene chipani cha DPP chikubwereranso mboma. So this is the stage of the Civil Stadium. Tinda azungu ambiri pano ndithu omwe akunena kuti chimanga the ansala yoyambirira pachama ati mamuna mpamimba mamuna pamimba akadya bwino ndi pamene zinthu zimazayamba kusinthano m'nyumba. Ayi ndamvatu azibambo masanawa ati azimayi munali ku opposition ndiwo amakupasani zocheza komano lero ndiwo muziziona aliyense ngana ife kuti amena kusabira tetawi na mwamba amena kusabira tetawi kwa
mama. DPP. Professor. Yes. Kabisa patronage. Ana dimanga kabisa. Ana dimanga hivi. Kama kabisa. DJ guy, why don't you go? Tikwandeni olemekezeka ulendo wachiwiri uno. Honorable Kim Kamau amene madziwika ndi zina oti Double K. Tinacheza nanu koyamba ndipo pamene badai tikufunsa kuti kodi pamene tikuyembekeza mwina DPP itha kuwina mutu uzazotani. Abatu kamba tonse limodzi anapewa ntali manja walengeza kuti chiongolero agwira ndi chipani cha Democratic Progressive Party yemwe mtsogoleri wake akhale ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ndi running mate wake yemwe ali Justice Jane Mayemwasa. Kodi mukukondwera motani pamene gemu mwayiphula pano usiku pamene munali nonse limodzi ndi Alfred Kangada pano pa Civil Stadium? Chamba, congratulations Professor Arthur Peter Mutharika, the great comeback. Ambira anambanga right off. Anali kunyuza kulewa kalamba. Sangala mulira dziko. Romano Mulungu anali ndi plan yake. Anaona anatuluka kupanga kampeni. Kukoto, Eastern Region, Central Region, Southern Region. Komanso Madam Jenyasa. Walibe amene anabaza mpaka. Kukumbukira nthawi ya nomination ija. Anatulangani ma media houses osiyana-siyana. Ananena kuti
onse amene anatenga mbali mwaona pa Central Region na MP ochuluka. Alfred Kangata, Vice President, watenga Mtandire Tsirisa constituency imene mwina ena amanena kuti ndi mahomu pawo, komano anapanga china chilichonse chothekera. Mukati muone Alfred Kangata anali bize ndi madera ena kuntsiriza mwina anapita 2.5 weeks, koma anthu akuntsiriza amafuna ati zinthu zisinthe, zinthu zija zayamba kusintha ndi Alfred Kangata. Ayi zikomo ndithu musanapite mwina ndakufunsani funso limodzi monga mene mwanenera mene monga profesa wayendera dziko lino la Malawi, kodi tinene kuti amupweteka Chakwera ndi mawistostopu a APM kapena tinene kuti Chakwera wapwetekedwa ndi a return to proven leadership yomwe pachiyambi profesa anamba walamuliyapo ndipo anaonesa mukuyima kwake nji podziwa kuyendesa dziko? Kodi tinene kuti chamupweteka Chakwera ndi chani? Chakwera anadzibaya yekha, anthu olangiza analipo, ma NGOs, even opposition. Umaona uno Benpiri amayima parliament, anapisha amayima parliament, achina Nediboya onsewo kunali kwafunira zabwino a Chakwera. Komana anthu awo amene anasungulira amaoneka ngati kuti zimene amapanga samadziwa. Mene timapita kukavota anthu amachokera atagona pa filling station kusiya galimoto ndikukaponya voti. There was no way munthu amene achokera pa filling station akuvutika kukavotera komala MCP. Panalibe chifukwa munthu wa business amene akumapita kunja akukanika kugula ndi toothpaste wa $2 yemwe chifukwa chokuti ku Malawi kulibe forex. Mu Africa monse muno ndi dziko la Malawi lokha limene linalibe forex. Amalawi akuvutika, ama business ambiri atseka. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.